құнға басын көнген түйекұстан қандай полисейет. Ешкім өз проблемаларын шешуге күші жетпей жүргенді тыңдай қоймайды. Балақай, мұнда ойнау қауіпті, жаяу жолға барған дұрыс, мұнда күшті қозғалыс бар. Әкем сенің еш нәрсе емес екеніңді айтты, және сен бұйрық бере алмайсың. А енді, сенің әкең қалай ойлайды өзі білер, дегенмен мен полиция қызметкерімін, және қадағалауға міндеттімін. Фак, сен қызсың ғой, не айтып тұрсың?